terug naar de basis. Gewoon, wat is eigenlijk... Als jij lid is Cultuur Open Mic in Suriname zowel Nederland. Uw verhaal vertellen? Bel of app naar 880-2940 of 0649528228. Tot dan! Wil jij werken als verzorgende medewerker of huishoudelijk hulp? Heb jij niveau 1, 2 en 3? Schroom dan niet en mail je cv naar info@bernadettazorg.nl. Welkom kijkers bij een gloednieuwe aflevering van Cultuur Open Mic. En we zitten met de heer John Nasibar. Hij is voorzitter van de politieke partij Nieuw Suriname. En we zijn op bezoek bij hem en we gaan het hebben over enkele recente gebeurtenissen. Waaronder de gebruikte uitspraken van de heer Kalu, die niet zo goed zijn overgekomen. Nou, laat zeggen, die niet zuiver, die helemaal niet op de waarheid berusten, zouden we zelf kunnen zeggen. En het publiek heeft het gehoord en heeft een reactie daarop. We zitten met de heer Nasibar en we gaan hem vragen hoe hij de uitspraken van de heer Kalu heeft ervaren in deze tijd zo dichtbij 1 juli Ketikoti. En we hebben nog recentelijk gehad herdenking van de Hindustaanse immigratie. Meneer Nasibar, wat is uw reactie op de uitspraken van de heer Kalu? Ik ben heel goed met meneer Kalu. Ik ken hem heel goed. En meneer Kalu, hij heeft een uitspraak gedaan. Toch? Deels kan het waar zijn, deels kan het ook niet waar zijn. Hij moest hebben aangegeven dat het niet de mensen zijn die fout zijn. Toch? Dan leg je pangin maar voor die op. Dan zou je charen wakara. Toch? Desmai naar binnenland. Desma vroeisi, desma bij DFD dape, desma bij Libi in stammenverband, noem maar op. En steeds de politieke partij, dat een beetje bachau go, dat een beetje dis go, dat een beetje dat go. De man hoorde eens maar dong. De man hoorde eens maar achter door de jaren heen. Zelf tel ik nou je merken op toch. Recent, wat inheems brada funu, de gekozen man kon na assemblee. Ama bij man tak Nederlands vlot. Ama bij man moet uit de woorden vlot. Ama no bij man toch. Op den duur, de man moest bij elkaar man tak gewoon zijn aan toch. Da, on nou een taal sa mag. Je mag gebruiken. Maar dat de man no doet. Toch? Dus de man hoorde maar het systematisch achter. Dan moet sorry a vast van de smarati in het binnenland. Wie is van of a? Dit maar toch betek initiatieven. Hè? De wala bepaal zei je san den kauwe. Dat de mate preteren. De mate preteng. De bigi udu blok zei je ka foto. Dat is maar tap zei je preteren. Ze hebben ook voor Bruinzeel gewerkt en dat soort bedrijven. Ze hebben ook voor grote bedrijven gewerkt. Maar hebben die bedrijven gewerkt naar de ontwikkeling van de mensen? Weet je hoeveel van die mensen hebben gewerkt voor Suralco en voor Suralco Mungo? De Marokko Boomvoer. Je snapt dat de man dat bij de ook toe mee in de ontwikkeling voor de palmolie-industries. Zo nakpanja, Oesoet en Bos. Toch? Dus dat inom gi, een heer gemeenschap een probleem. Je hebt delen gehad, de politiek van Suriname is door de jaren heen, zoveel 60 jaren heen, verkeerd gegaan. Dat met een heersan is compolitie de day. Ano asanati, ano tak desma. Want if je tegen desma tak dem gas koren im doet ze im chara ontwikkeling kon gidema. Want meer wan santu. Tak amatak ya if de man wan luku weka. Dus samsa uno wan na foto ja boom fluku weka. De man at no boom fluku TV. De man no bo. Sumay play abal no nesa nang. Sot volk e play abal no nesa nang. Na de man at chara. Na de man at chara. De man e play abal ja insanara. Da man no makluku. Amana barek fuluku. Yere code elke era brada. Te taxani, dan denk je voor we taxani na sana. Toch? Denk je voor fa uno charus ref jay na sa in een gemeenschap. Een gemeenschap die si na een gemeenschap sa alama. Luko mi familie toe. Mi waf den grandma of mi na groot fam. Want tante of mi schreef trouwens een hoogdorp er. Parastraat. Dat is hem, dat mi kost dem aan toe.
Min vertetak de mat nos pa. We atantef mi dat chamoni era bogo era smarat bar as ma abeng. De tra família mi abeng tu era. Isabi toch? Dus dat nasan zij play. Dus bepaalde zijn niet meer kan begrijpen sa kalu bedoel, maar kalu moest bechaken do taken gewoon krat hari. A politiek mek des maar de TDD achter. Toch? Want ook to a politiek voor de bakra. No be makkelijk tu era. De man sungu de man dorpu era. Tak de man ook stroom. Baka om een jaar na die bosje kon de pas de man kiezen stroom jij na kon era. Dus TDD unom verwijt de man. Want de man las den tampresi. Na lekte wa mo ko andi ija da man kan wa poklen da man naka osobro ko pemotang. Astrati motang. Nee toch? De man sap sa de mai taki. Im sabak geschiedenis. Im de mei nga bepaalde saning. Inom taki sa yufiri. Of sa yu denki of sa lazy. Want ano alasan sa din buku truera. Luko, dis na amoro hendelijk san safe sa ina kondre to. Omdat ook toe je ziet een nepotisme na de mansans dono. Je ziet toch, een minister, etaki, die gronden daar, en ik weet niet hoe die project heet, toch? Die mogen niet verdeeld worden. Een minister van dit ministerie dat voor ROGB, etak, ze mogen wel verdeeld worden. Dat want dat je een prati debba. Een prati debba. Terwijl, im gofe uit, tak na one partij, want je mag de ABOP, je mag de VAP, je mag de NPS, je mag de PL, je mag de Wisang, maar no na yuna one regering. Na one regering. Ano two regering de. Ano drie regering de. Na one regering. Na one president, je hebt one vice-president, na tap alle de ministerie, je hebt one minister. Toch? Dat je no mag charges aankomen. Dat me aks misrevi, de man die hoor RVM, de mij stemmen van deze revi. De mij hoor RVM. Of a travail vergader apart aan een groep, a travail vergader apart aan een groep. Ko verstaan schrijf boeren. Want dat die gimino dobro denki. Ja toch? Want if me zdoi no regering. Dat trama da manga trama mus mangwata fratak ere no. Dapi mek fout jara. Maar nu je ziet dat de mij communiceren gewoon via media. Want dat zijn de quarantie. Quarantie naar media totaal. Na om kan het 12 doen of na 30 doen opgave dit oplages. Dat is zo. Dat wat ik uno deen wang regeren. Terwijl de president de bezit dat duidelijk nee, dit is nou een standpunt naar regeren standpunt ja, dit is nou dat. Toch maar nu in het jaar het zelf moro. Wang etak via media, trouwens tak zo, trouwens mek herde een foto of des revie post editie dati. Dus echt dus je ziet dat sanang elasi gue boy. Sanang elasi. Ook toe bij aptak nono de wat 2 miljard tori etaki tak 2 miljard to bogoin surfen of een soort model in een deel naar de Italiaan en de soort model dat die. Lek feit tak RVM no horis manesap safe sana door dat document eleki tak tori etaki. Fa asana te ko ufa na you. Im lukken trafasi. Inom lukken tapa a 2 miljard. Want dat na money zou kon. Maar wat garantie stellen voor 4 miljard. Dat pe of na money dati. Sana tapa oli money we denki. Unom denki tapa oli money era. Ta oli money begin kong lek fa Guyana ekise oli money. Dat wa trasani. Nou, heer trasani era mi brother. De mate ontvangba. Uno no begin ontvang ete uno na pas 2027 ko begin ontvang. Daw kan make planning in 2027. Dus als het ware, ik begin praten beer voor Sisuteng. Nou, dat is contact na mij toch. Ik begin leni. De oorschuld in het taki, in het pai, in het do next. Want iemand heeft me akondre verdien money. So men go to degwe, so men udu degwe, so men an boxi degwe. E fafa oli. No we pai, srefi lek sa wan tramai pai na pompu voor buitenland toch. Uno na mark conform we pai toch. Wat een oliebedrijf toch? Maar dat zou je doen. Na zelfde we pai. Une pai zelfde toch? We pai moro se refito ifino lugum. On government take it, tapa olifono toch? Ino sabe if dentra mai take government take of sa de mai do toch? Dus asan is nou hier
Sani, plus sa omzetbelasting ala desa opoye, no ye tak BTW kong. Soop sa nga uno. Soop sa. Wasa if you look at ontwikkeling nga grond tapu tu ya sitak grond tap a wereld no was tapo over gona biobrandstof a fossiele brandstof niet zo ser no ufen olie maar a garantie no detak asan o seri na fasi want o men deal is roto ba meki batak was tap over gona watra from fu brandstof en je sitaka a brandstofprijs refe bige steken het wordt een beetje minder aantrekkelijk van je ziet a toekomst gi a oliesector voor nang in de komende jaren te asan bige lolo. Kung tak over de oliesector. Kung tak gewoon sa nambede bijna 50 jaar vis a moderne wereld sa may denki no. Ubaba si udam ba. Dat besorgo gi energie di uno. Goedkope energie. To? U textil dam abrano na uno. Fosse natural ko ba behero over, to? Dat want dat uno bede bata pon soort groene energie. Tapa water energie, to? Dat na moro goedkoop ang. Water is stroom, dus dat is het, alles aan is het voor netjes. To? Uno, later ugotap, ook toe ugotap een brandstof do begin pour na staatsolie begin kong, de ma begin kong later de ma mekwang SPCM of vakgebouwing na Dijkveld, de ma zet dat kong, you know. Dat peli voor 15 megawatt. Maar a begin ma van energie voor uno. Je moet of stuw daarmee. Na van stuw daarmee moet of of trapper zijn moet. Want if u look at the generator sa wedrai. No mat na fesa asiu dan po no era. To? Dus uno dep by na a running dat iwawara alan stap for. Uno abo of them moro bigi busif gron tapu. Uno na one of them long voor gron tapu. Sa we kies ven terug. Sa de leiders go sorgo international tak we kies terug. Next one fini. De ma bewantja happy as hi kong. Happy as he fosa ko anak pa niya. Want dat bleek dat hij niks zo daarom toch. Na jote. Zet een bombedrijf no. U abaning. Want we hebben Suralco hier 100 jaar gehad. Alcoa. Dat abaning. Unu karoko. We hebben nu dingen hier toch. I am gold. Abaning wereldwijd toch. Newmont. Abaning wereldwijd toch. Dus unu gwentro ko biji. Nga bigi bedrijf. Pe adis motto. Want na a kondre pe de mantak Denemarken of na Finland pa mo to. De master no sa bedrijf. Dat want tak na want tu man set ito. Kani sa buwan manda pe mi sa buwan manda pe sa buwan da tak aida o set wan sani. Ano so wan sani set yera brada. Wan sani set nga buong gedegen plan netjes story. Ik denk dat de minister is moto na nga demadisi. Pero mak moto lek minister zijn de ijapi. Ja, een heer team deskundige drape zo adviseer iets zo onderzoek gifos iets lo to man din nga matumatok. Pwede mak mo tanga de so sandisi. Brada mo tegi wan sani. Disje kisi te set friends and family kong. Disje kisi te set mathematisan kong. Disje kisi te te kwan losot man somar. De ma wan gezegd dat ik sanan tongotok. Na bijining e keer dagu er. Wan dagu na wan dagu karaman bruintje nga feki. No kara dagu tiger. Apa no mancharaning. En dat tip sanga de maris to. De marika de maris na so was het so. Ines het so. Kota ka vorig regering no bewaro ko nga Holland. Maar you aba keustok. You go Holland to ika setanga de marato. Kode elk windmolen. De waterstof sani. Na Holland chara. Na Holland na kelf grond tapuf de sana chara. Aher watra problem so aboy. De bakar no man seten juno. Dilanga de mato. Dilanga de mato. Takanga de mato. Mani. Dayo yere takwa mau motof sokon. Dawa mau motof sokon. Dawa mau motof sokon. Self de Amerikang di New Orleans besungu. Suma de ma aksi. Naptatama de ma aksi yara. Fuyep de ma nga deika nga de sanif de ma. Pe uno de. Wabo flik verbene van men wiki folies of fefilis we frigo. Dat pe de ma free konja. Uno ma zitten nga de man. Nee. Alalisi, nieuw rapport moest meki, nieuw deskundige. Dat wat analis money meki to. Money ta meki. Maar mga ye tabaka to. Mga ye tabaka dat wat de man say kong son solisi acties refi. De man loba kondre yo. De man lop uno yo. Voor sa verkiezen je toch verder mij takito. Voedselzuur, dat moest kong, dat gaan we doen, dat gaan we doen. Luko no, a wet santi so abi. A wet santi so ab dat pena
para nga de depressie, voor mi mungo abon deel toe. Je hebt dat wet santi dat nga dat de mai meki asani sa we kisi strume oso, fasaning een zonnepaneel. Iets op nga sem grasi dat destination meke. Meka steeds kom ik een bedrijf ja. India wan you udu, kom ik een bedrijf ja, we joint venture nga you. To? Wan trama wan kong, ko set een bedrijf ja. Waba winti sa ufent aqui, waterstoffabriek Holland, kom ik een ja, die mo bedrijf fi. Ko seten. Ko seten jagin. To? Maar mi deskundige moest de afu. We roken samen. Daw kan bawa kondre op ja. Si o kutak inaher onderhandeling nga bigi maskapay uko sap tutak wala may napetek chukutu uktu ubeyera tori dati nga desot sa de may city. Ideng tak na awak katrafa si nga de badre sa de mga chakong guno. Ira no, de man tak de man chatra bedrijf kom, maar you wan bedrijf kom ba? Isi wan bedrijf kom ba? Sot bedrijf de man chakong. Sa de man chakong. En tegendeel de bedrijf fu jaso de may yagi gwe. Dokse club be jato. Ubotron voedsel schuur toch? Pamade heeft dokse club. Zit 15 mei aan de Holland baka toch? Amai gua Guyana dalet. Waman be motof ja Barbados of Pekong amang bo pran een droifi. De man jaga man toch? De man ontvang de man toch? De man sire male krapa makers toch? Pena man gono Guyana. De man nyan droifi baf dape. Nono de man pran wa herbigi areal aprabong. Nono de aprabong abong bepaalde grootte. Dus ik denk misschien over een jaar gaan ze weer oogsten. Dan gaan ze beginnen met oogsten en zo. Samsanga dati. Kodu sani en zo buno. Ube buin bagbatok. Om to zetels voor FAP partij PVF. De man nakala de bagbabedrijf berokotok. No de man proberen bakada nga Fransman nga disman. Aluk, ano lukt toch? Toch? Tide de omen we bij wang bagba. A FIFA nga siksi nga sebi kolo wang bagba. Luko samo soli wasan. Apalam olie industry. Suma bero ko dape. Ano moro furmaf mo? Bero ko dape in the tijd. Ubabu igi oli tok. Ube niya factoria oli tok. Tire de abadrive bogo moro bigito bo mek sopo bo mek parfum na ngala sot sanito. Sa demandu. Deman suten baster to. Aklari afanitek. To. Sikiteken tok. Ayer sa. Sa une probeer de sanad baka opnieuw. Sa une proberi fuset asarat kombaka. Set san en sobe buno, ubuin na alisi sektor to. Kung roka nga din ni Kermano, kung set asan ni meka alisi kono, set en koronino, set en saramakano, iso may dusun hektar be prani, en de 3 districten disi. Tiri de isaw edu. Nexo nedu. Isa pwed ma apuanta ki og tutak kailan ako sa top inakabouwd. En sa plakarakera, no, so tum sila nga nono de. Want to ball of to meki, sabi to, ang 200 dagen plan voor de economie. Sabi we sitak winkelprijssysteem sa nego, sa tak productiesector kan akan durpchin so maiwan sitak we goy na ayoy sa richting. A diaspora capital about sa presidente Aben Oktu. Je merk wan sa food dati tak asanat elolo tax ma de geïnteresseerd fuko investering sa ranam. Afas ay wakan no mano invester to. Afas ane go no mano invester. Mano konso. Sana moro bigi problem tak manawa kong. A drugs sa pahafen nga desani. Bedrijven no kon leng de enere. Nga drugs saniere. Criminaliteit en wan kondre hi. Tok armuda de alasot sani da may luko prijs kurse kenki dise kenki. Mano chare moni kondom puso. Da mano law. Te wan kondre abstabiliteit alasande. Danks ma de van plan fu investeer jay na kondre. Toch, damang ewan dusani, damang ewan set sani. Maar te sanep sa, bruya. Da may volk politiek era. Im luko neti national. Da may sorry persis de kabide fusa ng Samsung. Da wan temi o puro moni da pecha ko podja. Amano duera. No wamano dueng. Amay sitak dape ana alismat don fes brochi. Estak. Toch, de man jere jatak dokse club gwe. De man jaga man weggepest. Toch? De man jere tak tratra bedrijf jas op chin bedrijf olie opo dise opo date opo strome opo date opo iri kama konja. Ama ko la semoni ja. Tama producer ama musma mek wins. Zodra je de een ondernemer, je onderneemt om winst te maken.
Jaso waweshi ondernemen als een dotaki. Deze mij ondernemen, aan mij kan bijen wagi, aan mij kan gaan op reis, aan mij kan doen sani. Dan weet je allemaal een crimineel. Ano dat hier brada. Dat mij ondernemen, aan mij make money. Maar nou de man kon leren zijn naman door de tientallen jaren heen. Im gualanti, im gueso, im gueso, im gueso. Je moet loontrekker worden. Je loontrekker maar zeep sa. De man sambe trekker loon na suikerrietfabriek. Sam sanga de man. De man sambe da bakbafabriek. De man dat dege toe. Want de regering kan tak no, hey, mine pay de loon era. Dat is opstaan. Dat klaar niet toch? Dat man dat straat niet toch? Want amami de man bato. No zeep sa na SLM. No alaman sa na SLM. De man ate dege toch? Want dat is een bedrijf of failliet. Sang Outron Trust and Wings, sang Outron DC, sang Outron Dati. Dat toch? Terwijl de man een directeur kon. Om je van varen, hè? Biggie dat geweldig. Zuid-Afrika gewerkt. Weer sa P aan Marokko. Samen met het bedrijf. En dan 2 jaar. Samen met het bedrijf. Tegen bij een ticket nou. Je pisa je broek of biggie regua sandre. Want anytime je kan hier tak hier. Nou je kan draaien. Kom bakken. Want afvlug annuleer. Want unopai. Na 8 uur weer hoor. Dan kan je gaan. Of na 10 uur weer. Of 24 uur vertraag. Steep sa. Ik denk dat man moest vervangen, directeur erop hebben. Ano, a directeur na herstaf moest we toch. Amano te kwam Fransman kon toe amatifing. Amano te kwam amatifing dat pe poten na bedrijf na omendu so euro toch. Want trapchi man sambe motof FAR minus sapsan de man potan man apele consort sanito. Ja wan dame toch fast ma bedeng abetaki ay du sani abede bigi an protest sani. En sep ko zona pe toch samek fing. Samek ving. To, suku de juiste man tap de juiste pres. En sa naman de. Sumay reke dry kerso, sumay reke dry Aruba, sumay reke dry de sani. En zo mensen naman de in de top dap in de bedrijven. Tego te Halloween, tego kondre. Is sa naman da pera. Sa dry bigi bedrijf yara. No en Guyana is zo mensen naman da pe say roko. Wat sabe do? In Holland ook to. Om een jong boy voor toch studeren af universiteit alasan dat peto. Maar sabe do. Te waman konja nga desk ko nakit ibesit sabe sa nga vrouw sabe de bezig nga de neer san ito. No na fons mi baka wan yari dire mas na vrouw for mi no pas 1 year odu of adu pas. To? De man jaga poti vrouw geto. Want ze verdient te veel. Was if je studeert, je kennis. Dan mi na trobi om anyone sisiara. Inom kom brudo me wel helemaal. Maar if him kisi money era. Gisero ko. Toch? En want hier no. Je hebt manja toch? De man tak maar zie toch? Het zijn kleine mensen. Maar mas doen CBRVC. Tamay kiswa muna 200 dusong. Dan mo for ter you. Lekip chimang. Maar zie toch? Ik kan het wel permitteren, dit, dat. En dat heb ze toch, friends, family toch. We lukken de we disi wat dat hij. Wan minister komt ook. Sanang sungu toch. Wan neti alleen kwa era buntranga. Klari. Uher kontre sungu 3-4 day. Telek no meer rahim al buiten ng aantal pres sungete. Dat die se oki jabaka se de watra hari. En zo. Teimi leti brada. Ano no usap tak na dat heb zijn sanando. De man go poti vrouw eerder sa vrouw takito. Van vrouw Rigeri over een uitspraak van minister toch. Toch? Ik ga geen goten ophalen, ik ga niks doen, ik ga geen bermen schoonmaken, niets. Bevolking moet gestraft worden. Na straf hoe dat we binnen. Die nabij zijn van president, ze via vrouw Taking. Vrouw Taking tot ook. En is hij, de man zo rap is helemaal boem, maar is hij onbeschoft aan mijn tak gomita vrouw. Een minister. U weet waarom toch ik die uitspraak heb gedaan. Hoe moeten we weten? Hier nou. Alamang, daarom hebben we vrije en geheime verkiezing. Toen we naar stembus naar UI go, naar UI kleur. Na saifiri dat je doet. Saifiri, sayu ventak boom, gya kondre dat je kleur. Toch? En ifiri, bepalen maar ifiri tak dukuno. Gimi, juist de man dat boom. Dat mijn kleur in giyo. At trama eko kleur tak noma, maar de trama moro boom. Na disi. Toch? Umusu goler ook na kondre disi. Voor stem op een bepaalde partijprogramma. Op een bepaalde ideologie. Zijn dit hoor. Dit de man is want doen op basis voor dit.
Maar nu safe sa na verkiezing. Omdat mi meke mee. Mi ben in regering toe. Toch? Tere man kon een mouse doen, dat mo begin lukutak o. A ministerie disi, mo horgi mi. Mo pot de maaf mi dape. Hey, you kan veel zo'n ministerie in. Hey, op basis van ideologie unes don kawang. En dat umus go stap afving. Dape umus go stap afving. Tokong dis na beleid disamde. Wan minister eteki amus yagi 30.000 lanti mangwe. Aterahoy taki aftek 30 mangen dienst wan struiswachter no de. Sana samahang dati. Men takabouwt van overtolligheid aan personeel in de overheid, maar tegelijkertijd iemand tik 30 man ko in dienst. Dus ik kan gebruiken die 30 dus zodat dit tumsi voor want toef denk voor kapot drapen. Maar ook toen even uitspraak voor een minister doen in bijzijn voor president aan mij tak van je weet ook waarom. Dat want dat president even stemmen toe in een uitspraak voor een minister aan mij ondersteunen want aan man ik stap tegen een minister die uitspraak. En aan minister en virus lek aan verontschuldiging tegen het publiek ook toe. Sa eleje waterschade of mensenschade door allemaal wanbeleid, toch? En dat na zijn toch zij play een rol dan. Idee na dienst voor een president of idee na dienst voor volk. Sumai pa you. Een president is pa you of een volk is pa you. Die president krijgt alleen maar macht voor 5 jaar. Een volk na libi lange uitaren. En naar de mate stem. Een volk die zie, trouwens alle congressoiden heeft echte verkiezingen. Aan mij potju, aan mij poorju. Toch? Dus op den duur wist vijdraaiing naar richting voor een volk in de. Je komt in dienst voor een volk. Je bent in dienst van het volk. Nou, lijkt je ieder brandweer, ieder scout, ieder soort dat het al. De man dat je bent 1 keer dienstman, maar je bent 2 maal burger. Je ziet toch? Een minister betekent het toch? Als ik 1 ding bouw, en als ik die van de Sikastraat ontwater, is mijn budget klaar. Dat want dat je met budget. Dat want dat je pot akonder een kaart. Je pot akonder een kaart de problemen zijn bij de en begroting. Dus if je pot een aantal kokrojas zo illegi dape is het dape, dat je money ba. Ik hoor de eerlijke keer brada. Ko umek boom beleid, ko tek boomang. Ano ala lazy saniera, daarom bepaalde sani etakito. Leri ne pur don son solis tuara. Ook toeleri ne gi alla mga leiderschap. If takabouwt aan leiderschap uluka president, dat we shitak we vierlijk een leiderschap no de mang eduk sa de wani, mang kantak sa de wani, maar tegen een burger voor die ama want to toezen na ano amay gebruiken, mag tegen een burger. Maar recentelijk usap ite takwan tumabed duwan to uitspraak balida ka president takwan to sang commit president de mga konstruto no ko apta kason fu a president's review duwan to uitspraken en usap ite tak buitenland e volg de ontwikkeling in konder van Holland en Holland jere de uitspraak ook to sa ason fu a president's review tak fu empa you jere de taki en fa akong over na you na le amantaki Luko bepaalde sa ni baka firna boy tak fe ati. To? Maar sani sama tak itu. Mino man de insang aman tu era. Ik word niet betrokken in het beleid. Sumana you. Je wordt niet betrokken in het beleid. You no de na systeem. You pana president. Ano you? Yano VP. Yano minister. Yano wan dictator tapon departement jara. Toch? Dus in een virusref tak amane betrekken naar beleid en sanay achtergrond tak iba kan leveren een bijdrage bijvoorbeeld. Toch? Dus asana om de en dis ekong teipot family and friends ta presi. Want da hertratramang sa ekong de may considers reflect basi. Tuel asan no mek famang. Lukulek famidja. Misap tak ekonomi ano ang tranga fakfmi. Mino go fet tanga yuf ga financiera of go gos do wantra presipe money sande bangi of san. Mino go man duwe mo tegi elek. Mio de elek angay.
Isabi to, pot me op een technisch sani, pot me op een landbouw sani of zo, me kan leveren me bijdrage 1000. Maar dat is economisch aan minomara. Miano econom. Echt minomang. En dan libi dis in de eerlijk. Efi sani, efi tekwan tak na itapu, dan moest man dua tak. Maar in nog feti dat omdat je wat teka tak, omdat dat money of dat dati, no doing. Zo mektak ukira kondre die steeds. Die fos onafhankelijkheid, die de bakrai libu nungwe. Ubap ala de sane draai toch, ala de sukerfabriek, bruinschil ala de sane draai. Pe de sana deti de di. Pe ala de sana deti de di. Luko me miljard to beki, si 3,5 miljard toch. Saudu. Also- Bijna af volk funu. Op een gegeven moment 75 beko bij Lowegwa Holland. Ja toch? De mangwe. Ang apchindeel san betang. Toch no man draya kondre 650 dusu man nga somen gudu 17e rijkste land. Tap grond tapu. Toch no man do next. Goluka index pout napu. Uno na one of the mindri bigis stabil bedre na kondre sa ap goud voorraad jara. Daw netak ite over diamanti nga dis nga dati nga robino of sanga san so abete. Luko me yari 100 jaar de man pur boksit en boksit dete na kondre. Sawe do. No one beleid no de terma kon my verteri dis dati so men plan so men dati de taas aan kon uitvoering nul. Dat heb sanga unu jay na kondre. Ook toe zo'n van president, me kan begrijpen, die tak van, maar na het nog een betrekking in het beleid voor akondre, want uno pot amander, uno stem gama, uno sap amanit eens, kota ken zo, isabi to. Ik denk dat de uitspraak is bekakon omdat aman, want aman geven aan toe tak, une siya loont op president om si voeren, we zitten kami teken apart, aman loop de nga brunsi de zo sanati. Ik denk dat kijk omdat amane mangomi na nga de buitenlandse reisjes, ik denk dat het troba mapje zo dat may go tegen a president. Dus duko. Eigenlijk dat nou eigenlijk een familieprobleem. Na vast van je kwek heb chin toe. Toch? En im takang heb chin, toch? Im dang heb chin, im lukisani. Maar vast van heb chin man kleuring. Amane kleuring boom. Je vindt dat je dan een brunsie dat pe disang dati, maar je tak over het pabeleid disi dati alasani. Ama nom tak zelfs over beleid. Samam taki. Ama na next tak over beleid jara. A beleid na pamusbek en beleid ng regeringsteam. Voor die mensen en de DNA-leden moest de dape et toes isabi adiana et check tak hey disi dati. Maar je zegt vis je sabrada. If one minister no man tak permitteren. If one DNA-lid no man tak marusisi. Want trouwens, tayo ko takay tak kenkeling fo sa taki, meron sa samay bedulang asan na tiyara. Ko de elek mi brada. So, ontwikkelen we tjakoy na konder disi. Ama VP ya big up wel tak, nasa ifu VP ya, may sitak VP ya dumoro lek fa a president probeer. Tap basis fusang amang takasan natin. Ano ta may fring mo nalog? Taka may make selfie here di. Mas amano si apisidi amambe phone Jason. Amano tut sapis dati. Taka mambe be sani Jason. As journalist. Amano do next na dati. Data amano tut. Taka may tegi mevrouw Boetjes if miya ben boom. Tak mine taka nga persyon o dis dati. Data na boom sani. Te wegi alasani ara brada. Mano een fan van president toe. Maar tak amame ka waterbedrijf Godoro na komowena. Tak amante mesta kong bakaf Amerika na amante ken Lars Golukudesma. Milo ben falak. Mano een fan van man. To wan mi fan taki sama beloof amano mekwar. On 200 deel bomotoit ala probleem. No na tuyari. Toch? No na tuyari. Oli no bo opo next no bo opo government take bo schaf next. Tide deu din naslag. No mo tegi elektro ko jay na kondre nagitusan yero ko. If i abon wagi, Yorokov tenka wadi. En te verdien, Yorokov bain yang poten osof survive famu. Fugap satramo. Trasano de moro jay na kondre. Tergimi, en wakasen pa
Ma, nanga tupching, go on weekend na uwang kuta kuwang sonda fuwang Saturday mangwa Cola Creek. Temi omen au kost. Temi omen au kost. Ben sinawa na wa here pisiba. Folita na 100 SRD bijna. Omeni? Folita na bijna 100 SRD. Ja toch, volita toch. Kuta kia wang auto zij gebruik 1 op 10. Sandra na 48 kilometers mee rekenen. Taki van een Cola Creek sa Doro. Kuta kwe Doro wang banko 55. Dus go wang na 5, 5,5. En kon wang na 5,5 baka. Dus 11 liter. Is 11 maal. Dat konta po delen door 4. Dat we tak over een morelijk 300 gulden. In pai karta guanesi. Koutaki no body, may tak yo bainyang. Koutaki akelo drink wan biri, wan henki. De tak wan 60 gulden, 70 gulden ba. Wan bigi soft, yo bai watra. Kani bai wan chipaki ace poti. Na dati wang, epsa wan tubarki ba to. In pai entry go da penisito. Domini sutfadi. O many fapchi momentum dati. Idu grup tjun zijn na watra isong idrai baka ireka foto. O menai kosti. Mi horama falak eenvoudig ja. Mino tak wan sopi de of wan sani de. Wan biri gappa. Mama nanga kinderen. O dringem tjun sof. Nanga tjun so watra. Idu grup na watra ikon baka iniki dri na kip tjun so. Ide fiho. Mino ter trasani. Dati wang if sabi na 700 ka ba? Fire plan ja moro in na kondre. Fire plan nang wa kurso 22. Dami tak tusnesi. Tumindri baki porsi. Betak 1,50 na 3 bar kaya bala. Dus wan dui, wan dusum sutu direct. Ja to? Giwa eventjes sani. Dat ik mante de 9 euro, 10 euro, nyambre de na oso ik ibaya anyana dorp of van presi. Noem maar op, iedereen kon bakan na yoluk sa kau na oso. Teri no? Teri gim sa ipsa. Si da kara keren sirap godoro nga prativo paket nga basas kudero. Ma if ilukutak we talk about them price duku walukuan sa lek sardine fosi bede bungkop sani. Ibe go buy one broche, ibe kan buy one broche sardine. Manunu de broche sardine srefi na mabay na warung de manap de sandat moro ook to omdat a price fu a sardine srefi na sky high. Mo we tak asan etan subsidie drape ook to if iluka basos goed de relay san de sa a burger reserve no mabay moro lek sa de may kar basos goed Nou, a basas kudra sa de may taki, de may chakon. Na moro furu san def verval. If je luku bepalen sani luku vreedem siwa man kiswam de pakket. Mi luku de aardappel in simite amata if pira la mala era was en mooi de poten na freezer. Want die libe 1 week 2 week jou pora la mala mal veel podi. Ino ma hore. Ama luku mi me luka man. Amate. Mi tak ikan begin doen. Want uf den kono froku sambede je sitak ama popo ba ama kondri. Sap kono froku kondri Je sitak ama kondri. Asukru, bab tu kleur. Witi moksi bruin. Minus hapsana asukru. Maar iemand sukru asabung. Maar dat no bode moro tok, paket no bode moro mis kan go frei na winkri go tek samiwan ito. Ano data bode? Ubo go frei winkri go bayusan ito. Paket ko, ma pena nga pena man prat paket. Itak over paket to, pena nga pena man prat paket. 60-jarige bikis paketto. Pena nga pena man. Kasi ni keri wan pratito. Ikisen foto. Ya buwan manang wan pato. Ikisen foto. Mia wan majab 76 jaar to. Ano chis paketto. Ano kis gratis paketto. Te prati me kade landelijk mek alaman vier no tag de man de wano. Wai ne prat wan si sa. De man ko prat baso kart. Wan presidente konf kon kenki wan straat na aan boord. Nasati, dat am deno, dat na ontwikkeling zou het jakon, dat naar de investeerders sambede, niet toch? Tekong op basis voor je beleid,
Zij meki aan de haalbaar. Dat dat in Chawan Kondre. Inom kon Chawan Kondre op basis van sensaties. Op den duur oud draai nakiere. En ook naki boentranga. Want if je no maar waar voor de san say taki. Na probleem yo kisiere. Na semsani sa bauta betaki tok. Fly over ook kon, disi dati ook kon, train dati. Dus aan dat no konto. Na 10 zetel alas direct. 10 zetel voor 26 was 16. De mask is 20. Ik beloof zo mensen niet hoor. 6 bandwegen, dat ook kon, 200 dagen, dan dit bokon, diaspora kapitaal bokon, bedrijven bokon. Je beloof niks hoor. Look, moet ik no last moro. Je hebt 3 jaar etf aan draai anuera. En als dan volg dit abon san niet ook, anetaki. Tapa einde au beti. Uno mek grap nanga san dat brada. Uno onderschat dat san. Groente to ubotron voedselschuur to. Jongens, je de prijs voor groente nou, tireblad 30, en zo propotak 100. Je kan leggen, me kan die uitvoeren van een prijs voor groente in tot stand eigenlijk. Ja. Want het is een lokaal ding. Ja. Allemaal sap taki kaprane en agro vruchtbaar. Doem si furu def do. Maar vaak contact zo propokan de 100 terwijl het moeilijk voor exporteren schreefie. Want saka mes, sambi de 280 golo, kunstmes, zei het ja. Het kost nog 1650. In mijn rekening, voor jara groente kon je ja, vrachtwagen van orde toch? Samai bron, diesel. Wat ben je nou? Hebben de CB golo aan liter toch? 60 golo zoveel. Wat ben je nou? Oké. De tra inputs, de sale gramason, sami bij 20 golo na 17 golo. Voorzien me prani, jaso na Saramaka. Saramaka ba wan areal fu bina 300 sinas bon na aumento tratrasan moro bagbana constant na sani. To? Ala de sat op prijs. If mim rego na mi autonoma Saramaka fugo oaks den sani en fugo prani, give me amano rendable moro. Wanda melasi, me go in misaka. Helemaal me go in misaka. Adir gimme. Terwijl vroeger me bij man kon uit vrij. Plus me bij me kwam 10 sani. Alhoewel wan sinas kon bijna 5 golo. Trapres na 60 golo. To? Wan bakbak kon 5 golo, wan 60 golo, 7 golo. Wan bigi zuurzak, wan normaal zuurzak, na bijna 70 kan 80 golo. Maar ine pura moni dat moro ya. Ino ma pura moro uit talando. O menos wan tayo blat mo sir 30 golo. Na dat moest niet aan kontra nga. Toch? Dus productie kon swaki. De man, a minister taki, hij gaat geen krieken. Hij gaat geen krieken en sloten en zo ophalen. Toch? Tire de aladen jali dat sunguno. Is je een beeld verleden toch? PRR na DR-leden voor Saramaka, uitkijkpolder. E wrakta pa deze tak apura poklein voor dat. Want ze zitten al langer dan een maand onder water. Die mannen zitten al zo lang onder water. No one machine kon op een machine dik today, amata een machine moest gaan wat trapresi. Meka clara roko dat ino. Mek de man het kon drie toetok. Maar je pureng op het aan wat trapresi. Beleid no dit ook. Dat na gewoon sani sa je duidelijk dat beleid no de. Alla may do insani. Want die president go wel naar een minister, go luka a president sungu. Dat wel direct opdracht is gegeven aan NCCR. Hey, kom hier, kom kijken. Ga kijken in het huis. Kijk, zie je. Direct evacuatie, dit is dat. Waarom kon dat niet eerder? Even bij pakka waterprobleem. Want kijk, ze staat, ano no wij sungu dat petapa upo. Even bij pakken lange ten aan. Ano bij batire de, uno bij danga probleem dat to. En die hoor ik in een sanyara. Bepaalde oso, de mij pot de stopcontact een beetje laag, hè. Even oso bij hoor wat er sambepsa. Abot ik vaya des mabot dede na oso want stroomshock bonak ding. Des mabot dede. Toch? En zo een lopresa samba kamsa. If a stroomkabel waka so ondergrond, aki so een piri. Dora awatra safe stroom on nakito, misi pe stroom nakau. Wan kabel be hanga na watra naki tukau. Dire ma prit den kau to. Yesi fa de ma ati priti. Misi Saramaka. Misi. Dus minister voor OW eigenlijk
If un luke bu amano lukumoro leksa enosolanga. Amano sida ka hersan sama eduja. Apan doorwerken op de agrarische sector, a veiligheid voor de burger. Nanga, yagi de burger poting kosten nanga de wagi ook toe, hè. Dat nou straf hoe zou we verdienen? Hoe die wagi een partij 20 zetel. Amantakito, jullie moeten gestraft worden, no. Hij gaat geen bermen doen, hij gaat niets doen, toch. Dat wat ik hoe bezig, als straf hoe en jij. Ja, toch, we kunnen straf hoe. We hebben al lang een straf duur, want hij heeft geen limiet gegeven. Als het 2 jaar duurt, 3 jaar duurt, 5 jaar duurt of 1 jaar of zo. Hij heeft geen limiet gegeven. Maar wat tralegt elete mi ede. If tide sanang sungu, abe de vorige week toch? En die man zet in de krant, hij heeft 30 sluiswachters nodig. Dat want ik dat ben pompus aan bij de fleti. Fulega watra. Sluiswachter no bende. Anders zo snel in een actie sluiswachter toch. Hoe denk je morgen nuchter? Staat, ik denk dat desma moest die nou een klacht in tegen als staat voor Kiswamoni. Ik denk dat dat de mogelijk nou een sansa moet substaat afvallen voor een minister met een male schade. Na biggie schade toch. Biggie schade toch. Luko. Minogya minister die si waarschuwt. If you look at aan binnenland. Binnenland is van onder regionale ontwikkeling. Dat pe olang as sungubato. You yere a minister voor Rosta kwansani. Next ano takitenu. Next as malat na tak. Mana de ma aba benalanto. Wana de mang aba her ministeri ufra benalanto. Saip sanga sani. Ome mung dape de bad desmada sani sungu. Ome mung de chinge on bear skoro. Uno me krapiara. On bear skoro. Ibori ka dat COVID na bina 2 jaar is corona bij mandra jaren. No dat je onbeer scoren baka door water overlast. Fai want ka ontwikkeling ko in na benalan. Temi brada. Fai want ka ontwikkeling ko in na benalan. Fai want ka ontwikkeling ko na desmarati. Desmana no ang keus. Binnenland op een parlementariër toe toch in de partij voor VAP. Zeg maar uit de partij voor VAP en vergis van Manning. Uno jera dat ook toe van minister voor ons, want VAP op een steen erop, maar toch gaan we een steen zwakje, jongen. Amano de fa benalan to. VAP no win no ang settle na benalan. Ama eta in foto afiang ko yeta ki. Ama de bezig jaso na lature luku da pesa isumu sana isumu. Magibenalan taman eta ki to. To elang parlementariër gekozen is voor het land. To? Maar de man is spanto. A enige man sa missie mek rigeri. Echt effectief naar Belfort. Belfort heeft het maar gaan doen. De boven kap zijn samen. Je ziet eigen partij genoeg schrijven en dan kan man blakabal. Daarom no man om kote met elkaar regeren dis ano wang. De man wang. Want hij kwam bepalen sani. De man je hebt des schrijven. Trouwens dek trouwens. Nou lijkt als een nieuw surfen bij konto. Eerst de man tak abop na besabi NPS no sabi. Daar komt stem. Na Belfort wan bij dat wan zito. Le coalitie manto. De tramano bede. De tramano bede to. De mano steunt ook atrasito. Alaman stem voor toch zogenaamde met meka sanipsa. Ano so wero kan usrefi brada. If some fout. Wist na misref meka fout. Da donder me op. Je kan begrijpen, zij de een partij ook zo'n educatie na nga review. Nou, bij van een man sa street trang agi abo pusa bete in een piste voor regering bouters van man bij regering aboutas review na parlement, sabi. Tak nu ame kisapay disi. Dabe regering abouta da bebung. Da man belo bento. Zelf de man san deno in na coalitie belo bentun. No ade tegen de mano. Nee, no lo ba moro to. En vooral te belangen bigi. I mori kan trama na amai kare se president, trama VP, trama na minister, trama na DNA le de mai sires re bigi mang. Ide kata kama wala sa chow dati. De mano wala sa chow. To, de mano wala sa chow. De mano luka volk moro. De mano ano in belang fu a volk de man de. De man de belang fu den srefi. Im lukubung safe sa. De man de na balang voor de strefi. To? Nono na omemande tok. Nono alamang say wakastrati aksamang amaw fentak amang kantron president.
Ayoshiwalo, partij Opono weer. Want bekende Sanegono in haar gemeenschap, de nieuwe beweging. Sabi? Fayushi alasan say opokong ina konde. Na opportunisme na shide man shi lek mi drape. No wamano ma fast mi telek mi gudu mi srefi mi moto baka baka fefiari. Luko, de mij de bezig aan een nieuwe beweging. We gaan launch voor de man, alles aan die van de mij doen. Dan kan je goed denken hè, waarmee die mannen bezig gaan zijn en zo. En dan kan je daaruit zien van, hé, nou, dit boom of dit no boom. Hé, dit nou was samenrapsel, dat nou was niet, dat was er al, dat was er al, dat was er al, dat was er al, dat was er al. Toch? En alle desant play een rol. Toch? Dus, koulu kwa disi, me kan je mekko. To shaman set en body mooi, dan kan luko tak, hé. This ning, this ning, this ning, this ning, this ning, this ning. Toch? Dus, mek de man set kong. Mi beta kangawa malat sa mantak amoro bunsa na if NDP para maragire nga FIAP ang abop. Boy, that's all sa. Ala dendri dat sorry batok sa de mamantok. NDP ka abuang voordeel. If a verjong. Want ja, wat tu bom pinter boy da pera. Want tu bom pinter boy da pe. If de man verjong, mako de ele. Fu abapi ship batok sa ipsatok. De man de no in regering tok. Fu FIAP ship batok. Last verkiezing behori asem voorzitter ko bagano. Dat soort verandering. Met dezelfde mensen heb je steeds hetzelfde beleid. Dat leer saben na contraditie. Lek faide, ino man change yara. Yusref shitak desmam, sa desmam mus du fu kame ka keuswan. Alaman ya chare serem na fasitak de me overtuig a kiezer van tak potetap mi modwenter afasi. Daarom desmamus goro ko na dabdati. Pumek a kiezer combo weer stap bepalen zijn. Toch? A kiezer moest combo weer stap bepalen zijn. En dan je moest dat gaan volgen. Kon een boom plan. Tjaren kon normaal eenvoudig. No tjaren kon een los het sani. Van Nieuw Suriname, want dan neem mooi wel. Alla partij kapwa mooi nee. Zei het al, Nieuw Suriname, Verenigde Hervormde Partij, Nationale Partij Suriname, Jere Suriname en Nieuw Suriname. Wat moet over zijn onder Nieuw Suriname? Van Nieuw Suriname, Charing. Look hoe one of them san bede. Dat bouwt er zo voeren uit. Maar bede ook toe aan san bede ebi. Fuji alles maar den baas ook arte. Heersana. Alamang sambe abe van Odu moest ben kiezen. Dat bede one of them prioriteit voor me. Uno bewan ook toe a versnelde economische ontwikkeling. A go-to segwe, go ap moro tranga controle en tapu. Want toen si voor go-to egwe, une fena moniara, une fena royalties receive. A moneste le jasa mag de straat nanga de trapres le dapai seri. Lantine fin next ne. A tweede wang, Theo Chakon dat na a medis wan samet aki, alamang, moest de verzekerd, en a kondre. A derde wang, same Chakon. Jubileet qua onderwijs moest tranga. Zonder onderwijs in de ontwikkeling van kondre. Wan kondre, zonder onderwijs in de mancharing ontwikkelen. Schrijfschrijfie. Een landbouwsector. Landbouw dat met tak veeteelt alasan jaren. Charing kon bakatapa peilek saman bede. Want kode elk. Dankzij landbouw jain senang. De bakran no bedu trasani. Na koffie, kakao, sukru na nga resan de mabe pranchagwa Europa. Dape de mabe mek de miljarden jaren. Isap tak banyan berok baba beste sukru guron tapu to. Isap tak ubaba moro bigi ana alis ana fabrik tap guron tapu to. Ubab ala de sani to. Sao mekfeng. Unyandeng. Poto ang lomati, poto ang losot sani, doon dape RVC, disi dati ala so sani manyama bedrijf. Dat is to. Bedrijf is het op basis van ideologie. Bedrijf is het op basis van mati. Hey, da gosdon dape no, te kwam sani te munta po da. Isap takin e swaki. At so da may set sani ara. Tuwal asant no magde. Uno ab beleid voor moest de gerecht. Dis naar de punten. Look hoe ik een aantal punten gito.
Heel Caribisch gebied ook aan voorzitter. We exporteren visie toch, toen aan de alasan toch. Yes, you want money feng. Wat bigi sara sara tapas toch. Yes, you want money feng. We exporteren olie toch. Begin teri. Ala den sanso abjay na kondre. Alkibu ala sanso abjay na kondre. Gi unu sa nama de onbetaalbaar. Wap olie, uno mampaya olie no. 1,5 liter tap 100 golu. Unekis wan korting. U ap udu tok, by 1 meter planga. Ja to. Wap go to imam by 1 linga. If ministry taki no man by 1 linga. Maar ben je 100% overtuigd, if you buy 1 linga no, tramoy nenyang. Ja to? Yung imam bay gruntu, o minitay o minagruntu de, a fruktu sa we pranja umambay. Uno mambay tok. De san dir juno. O men 1 kilo komite kos no. O men 1 fouro e kos. Uno mambay de sani. Next uno mambay jay na kondre. Juice refi. Sa uno e producer refi. Uno man. Uno man do next. Metegi elek. Wa buat to. Una safe in de rijkste grote bron no. Tap grond tapu. U de in staat voor exporteer 1 dop watra. Minetak over 1 batra. Metak over 1 dop. Umanchari. Next no manchari to. Ala saitane so. Isap ete. Kan je bedep chimoro jongu. Bruinzeel belever pakketwoningen aan Venezuela. Wie heeft dat van ons nu overgenomen? Guyana gaat 1000 woningen leveren voor Barbados. Weer een gemiste kans voor Suriname. Weer een gemiste kans voor Suriname. Soja productie komt. If uno naman levert 1000 pakketwoningen die Barbados, want uno de in staat. Da ote wobo ome oso gisma. Dat want ik uno man doen toe er. Dat want ik uno man chara kondre op gang. We hebben geen capabele leiders om het land vooruit te brengen. En Nieuw Suriname chara kenki coin dati wel. Minawa man sa elek temetak misani. Uno man chara kenki coin alasani. Nieuw Suriname. Maar ook kan leveren een wezenlijke bijdrage in wan losani. Uno no wan dua ko akondre uno wang. Mino wan ala 51 zetel. Mino ko sama ng alamang ala groepen. Daarom binnen mi partij to yomit alamang. Alas ma yomiti. Yomit Hindustani, yomit Nyengre, yomit Japanese, yomit dis, yomit Dogla. Alas wat san yomiti. Uno ego voor een standpunt uit. Akondre is na gezamenlijk wala mala. Want je shamang sa iprita wala bapal. Ah, luka manja mama iprit pal. Maar if amano prit pal, minabe poten mi jari voor bescherm mi kau na nga miskapu na nga mi krabitara. Dat heb ik het niet. Dus mi waardera man toe. Ama say prani ap chilan bawara berem chilanga mo man nakem chi half akste temante at sa kises refi. En my got op een veld. Mi abamanat van Udo ook toe. A vrouw sa eser dosi tapa luchthaven. Mi aben ook toe van Udo. Omdat dat na wan sanif sanang. Ama say meka para koranti. Mi aben van Udo ook toe. Omdat dat na wan wezenlijk deel. Smai gwe. Messi smai bij paki etchara sangwa erobak. Proef is van kasafa gemaakt hoor. Is dit. Uno ja zo is dong. We sha vrouw eser en dosi. Say reka wabaye. Wabaye wan paki kukuf buitenland. Minotataki no makbayeng. Yabi money bayi sani. Maar kan steun dat pepchin zo totaal. Want no one mix Aksaba, mot of para. En akronto sandine mot of koroni. Luko fara. Da mai tronwang. Amai foko de yenyamipchi sani. Ide fijo unto. Tu distrek je want tesi. Tu distrek wetesi tok. Na tu distrek wetesi tok. Dus uno me grap. Nieuw Suriname take altijd. Uno wano de in staat voor draaien konden. Uno draaien nga alamang.
Alasma moest leveren en bijdragen. Toch? Nelek bijvoorbeeld, ik kan niet keren toch, bijvoorbeeld. Dat man nakje wa masalak kwidape bijvoorbeeld. Dat defi toch. In jouw mooi mokro. De boy poti. Of mi gua para dam tegi mi mati snow. Mi dak snow ma grita banano. Me kwa mooi supu jimi. Krakti mooi. Chin cowboy din, chin fouru ala sanding. Ko de elek. De vier taki nyawa santo. Mi wan gua ingi dor putu tok. Mi gua nyawa chin kasiri dape. Tesen ook tu fa de tok ta sanan tok sanau de tok. Dat na uno tok. In de tijd de man tjawa man konja, de man tak over cashew teel dis dat ala sot sambop zijn na kondre. Isap sa kel tegen de man. De cashew boom zou la is nou begin oogsting. De man verklara man low. De man verklara man low. Galibi langa sani her para her dapete reis so cashew boy sita. Gewoon hij grof bro. Maar no no wani. Uno wani. Uno wancha productie kon. Productie wancha kon teke lejana Braziliano. Na let nou bakade. Braziliano of de wereld maakt jaren. Zij leveren zo met groenten, de mannen zelf voorzien. Om met kou, om met foru, om met disi, om met dati, om met zo. Maar nou, sana man ego. We luku Holland, we luku Amerikaan, dat zee. Guyana. Da Malaysia, terwijl Guyana is zo ik jara san kon. Alla san de mai zo ik kon, alla san de mai zo ik kon. So wat dan boy? If uno kinki anu par boto, so wat dan? Meneer Nasibar, taki grantang ifaten sa Iguno na kulturo.com en Kulturo TV Open Mic. Wata ka ngayon teralisi en ubrit fabos ko po sa iglibga public. Thank you and tot de volgende keer. Atchintak mama, waar is papa? Al mijn vrienden hebben één. Shit man, so reed. They know they didn't take. Big up Kulturo TV. Hear me now. Oh baby daddy, say they make na mama. We make the mama na nga papa. We make up chin down no mange mbaka. Uno mange mbaka, yeah. Baby daddy, why? Why just mama, why? We make up chin down no mange mbaka, yeah. They beef me, they look me moro diff you. If me na nga mi na one they no pratin tu. If me no look sorry, so lafu. If me nes don't tap me nog me tap den tu. If me a principe nam snelheid de luku. Den a mi type wan kwaliteit me suku. They make me genieten alla slechtheid me butu statistieken. Soor mi tak, lop den a wa musu. Di mama lose me. So me gimas ragado me ka look me. Futang sorgu de chindi mi a banging. En alla mansa go teki e first tamanging. Say de make na mama. We li plik mama na nga papa. We make up chin down no mange mbaka. No mange mbaka. Oh baby daddy, why? Why just mama, why? We make the chin down no mange mbaka. Yeah. Dat a chin tro a minister of one directeur. A tro a leerkracht of wa inspecteur. Da yo wan bar van ayabe. Ja, yo tegis ma van ayabe. Of I sing poku, of tro a regisseur. Of kan dat tro president adviseur. Da yo wan bar van ayabe. Ja, yo wan go tegis ma van ayabe. No unom kar de mahur. Tak de no verstandig. De no mahur lobby boom wan de no handig de mooi. Dat ding liep zo losbandig. Mooi shifa de la fumofo. De zo voltandig. Onroveni na wan pijn. Hij vindt zo brandig. Kolokunede. Want hij gweving uit landen. De jepi moestaki heeft stempel uit krakte. Na luku van de prakte. Taide mek na mama. We lip mama na nga papa. We make up chin down no mange mbaka. No mange mbaka, yeah.
why we make up chimano mange makawo. Respect a girl of them pa. They so good them thing. Big up Silly man. Way, Kulturu.com. Check it!